Hey Geraldine y Ruben, con bay? Nos aki na Setar Store, cu ta keda na ex-Cable Gebouw. Nos ta aki cu Juliska. Juliska, conta nos di tur specials nan cu tin pa fin di aña. Conta nos un tiki di cua ta e telefon cu ta hit. Well, manera bo a bisa, Setar tin un variacion hopi grandi di producto, cu nos ta di producto di internet, di cable, y naturalmente e telefon, caminda bo tin telefon prepaid y postpaid. Y tambe nos tin pakete nan hopi gusta, cu ta hybrid package nan, cu ta semi postpaid, semi prepaid. Awor mi kier papia un tiki riba e pakete nan di hybrid. Nos tin BlackBerry hybrid, pero tambe nos tin Surfamil hybrid. Nos tin e telefon Q10, manera tur hende sa, den luna di mei, nos a introduci Z10 y despues di esey di biaha nos a introduci tambe e Q10 cu ne. E Q10 ta un modelo cu hopi hende gusta, no solamente touchscreen, pero vooral e keyboard, cu ta un manera mas facil pa traha cu ne, pa manda message of WhatsApp. Anto, nos a introduci e telefon aki, nos tin special di pakete di BlackBerry Hybrid. E telefon cu ta costa solamente 402 florin si bo of renoba e contract di hybrid di 2 aña di 69 florin pa luna. Kico 69 aki kiermen? Cu tur luna Setar ta pone 20 florin di calling credit, anto bo ta haya data gewoon cu ne, dus unlimited data. E telefon cu ta solamente 402 florin di pakete un biaha mas di 2 aña di BlackBerry Hybrid. Kico bo ta haya cu promocion aki, dus si bo sera un contract, of renoba e contract cu BlackBerry Hybrid, bo ta haya 3 luna di 50% di bo abonnement, kiermen ta super bon deal nos tin aki na Setar. Tambe banda di esey, mi tin dos otro telefon, nos tin e Samsung Galaxy S3, e Samsung Galaxy S3 hopi hende conoce caba, e un telefon cu Samsung a saca aña pasa, despues di esey nos a saca tambe e Samsung 4, pero esaki ta un mini. Hopi hende tin biaha no ta gusta telefon mucho grandi, no ta gusta un telefon chic, mas chikito. Well, Samsung a saca esaki, e un mini, e un tiki mas barata tambe. Setar tin esey, e ta den un pakete di Surfamil Hybrid, anto e ta solamente 334 cu abonnement di 2 aña di Surfamil Hybrid. Banda di esaki, mi tin un otro telefon cu tambe ta famia di Samsung. Esaki ta yama Samsung Y2. E un telefon tambe super nice, e full touchscreen y ta completamente gratis den un pakete di Surfamil Hybrid di 2 aña, di 69 florin. Y mi no por keda afo, mi tin telefon di prepaid tambe, esey ta telefon sin contract, hopi cliente afo tambe, tin biaha no kier sera nan mes cu contract di un aña of 2 aña. Dus nos tin esaki tambe, nos tin un telefon Nokia 101, cu nos a caba di saca nobo, nos tin den color preto y cora, e telefon cu ta costa solamente 59 florin. Banda di esaki, nos tin tambe un Samsung Chat, cu ta solamente 159 florin, prepaid. Kico ta e campaña di prepaid cu nos tin aki nan? Cu cualkier compra di telefon prepaid, bo ta haya un SIM gratis cu ne y tambe bo ta haya un kaartje di 10 florin pa bo haci yamada. Tambe mi kier bisa acerca cu nos tin un promocion, dus clientenan di Setar cu automaticamente cu Setar, por ehempel, si bo tin abonnement di internet caba, cable of bo tin telefon cu nos, fin di aña automaticamente bo ta participa pa gana 10 mil florin. Setar lo saca 5 ganador cu lo gana 10 mil florin. Ok, bin Setar, gana bo 10 mil florin y nos ta warda bo. Ayo, back to you.